хъатӀисар МахӀачкъала. Студиялу микрофондалучӀа тӀайлана Сайфирданова бурана Арена Саидова. Режиссёрнал пультрачӀа бур Светлана Сайдхусейнова. Буслай буруцӀусса хабарду. ЦалкутӀану найву муня. Дагъуста Республикалул хӀукуматрал председатель ГӀабдусамад ХӀамидовлул хӀурттушинна дунни Аьрасатнал президентнал Ухсунил Кавказрал федерал округрайсса Сенатал ихтиярдаршалсса вакилнал тӀайла дуклакисса совещаниели. Телевизионный олимпиадалинсса хӀадуршиннарал масъала халбивгьунни Дагъуста Республикалул хӀукуматрал заседаниели. Дуниялул хабарду. Уттиганни вациннинни хӀардарзану бусанну. Осетиннал-Алания Республикалул хӀукуматрал къатраву Ухсунил Кавказрайсса Аьрасатнал президентнал цинярдагу ихтиярдаршалсса вакил Сергей Меликовлул хъайлушиннаралу тӀайла дурккунни Ухсунил Кавказрайсса вакилначӀалсса Советрал кӀилчинсса заседание. Хьхьичмур заседание хьуссия 2018 укушинал августрай Пятигорск шагьрули. Вах гъуллух Советрал заседаниелий хӀурттухьунни Ухсунил Кавказулал иширтӀалсса байсса министр Лев Кузнецов, округрал субъектирттал кайлувчитал. Дагъуста Республикалул чулуха хӀурттухьунни Дагъуста Республикалул хӀукуматрал председатель ГӀабдусамад ХӀамидов. Совещание тӀитӀлай Сергей Меликовлул чӀурчӀув дунни президентнал вакилначӀалсса Совет Ухсунил Кавказрал федерал округ хьхьичӀунмай баврицӀун бавхӀусса агьамсса масъаларду шшаллу буллансса, сукку буллансса майданну хъанахъишиврай. Сергей Меликовлул Советрал шарихтурах тавакъкъил дунни даврил чулухунайсса къулагъас хъунна даву. Советрал даву ххуй даву мурадрай зий буссар субъектирттал кайлувчитурая сакин бувсса зузи группа. Зузи группалул хьхьичӀсса агьамсса масъалану хъанай бур Аьрасатнал Кьибла тӀисса федералданул целевой программалул кӀилчинсса ятӀаб иширайну шшаллу даву увкунни Сергей Меликовлул. Ванал чӀурчӀув дунни Ухсунил Кавказрал мягӀишат хьхьичӀунмай баврив хъунмасса бияла Ухсунил Кавказрал иширтӀалсса байсса министерстволух бушиври. Заседаниелий хӀуртту хъанахъиминнал хьхьичӀ ихтилат буллай Ухсунил Кавказрал иширтӀалсса байсса министр Лев Кузнецовлул даврил уртакьтурах бувсунни макъсса зурдардай дан бавхъусса давурттӀай. Министерстволул дурну къуртал дурсар Аьрасатнал Кьибла ва Ингушетия тӀисса федералданул целевая программарду. ЧӀал бахъа ведомствозун тӀиссар 2026 ккушиндардин бияннин Ухсунил Кавказ хьхьичӀунмай баву тӀисса программалуха. Мунишала аьрхӀалзун тӀиссар Дагъустан хьхьичӀунмай баву тӀисса программалухагу. Пландалин бувну дурсса даву дузрин дуккан дурну тӀикӀан аьркинсса. Дагъустаннай «Путь к триумфу» тӀисса цӀанилусса телевизионный олимпиада тӀайла дуклакисса хӀадуршиннаран хас дурсса совещание тӀайла дурккунни Дагъуста Республикалул хӀукуматрал председательнал цалчинма хъиривчу Анатолий Галибовлул. Микку хӀурттушинна дуллай бия печатрал ва информациялул министр Азнаур Аджиев, кӀуршив дулаврил министрнал цалчинма хъиривчу Ширали Алиев, республикалул «Дагъустан» телерадиокомпаниялул генеральный директор МяхӀяммадбек АхӀмадов ва «Путь к триумфу» тӀисса проектрал кайлувчи Муса ХӀажиев. Совещание тӀитӀлай Анатолий Галибовлул бувсунни ва хъуними классирттаву дуклакица гӀурчӀарши гӀакьлулул даража ххалдан бюхълан тӀисса олимпиада, кӀуршиву дулаву тӀисса хьхьичӀунсса проект шшаллу дуллалисса ва шану хъанахъишив. Ва мунину Дагъустаннал вузирдаву уттининния ларайсса даражалий хӀадурхьусса жагьилтал букӀланшиврул дукла. Олимпиадалуву хӀуртту хъананчӀисса гӀурчӀан ккуртӀну кӀулну дикӀан аьркинссар гуманитар дарсру: Дагъустаннал агьалинал фольклор, литература, тарих, этнография, культура. Му бахъассагу Аьрасатнал ва дуниялул литература ва культура. Дагъуста Республикалул хӀукуматрал къатраву хӀукуматрал председательнал цалчинма заместитель Анатолий Галибовлул кайлувшиннаралу тӀайла дурккунни Дагъустан Республикалул промышленниктурал ва ишбашаранчитуран цалчинсса форумнин хӀадуршинна дуллалисса сакиншиннарал группалул заседание. Форум дайдихьин тӀиссар гьунти, яъни ноябрданул 26-нний ва лахъилаган тӀиссар ноябрданул 23-ннийни. Совещаниелий хӀуртту хъанахъиминнал сукку бунни форумрин хӀадуршинна даврицӀун бавхӀусса масъаларду. Форум дуллалиссар гьарицагу шинал ноябрь зуруй дуниялул ишбашаранчитурал нужмарданун хас дурну. Форумрал агьамур мурад кӀанттул хъус итхӀатакьултрал чӀурав бацӀаву, миннал къайдазаллувун дуккандан кумаг баву дурну. Форумрай ккаккан бувну бикӀан тӀиссар республикалул инвестициярттал, промышленнострал, даххуласулул сурсатирттайсса тӀайланнасса информация ва личӀийдан тӀий дур хъунисса инвестпроектру. Лакрал райондалул администрациядул бакӀчи Абакар Къюннуевлул тӀайла дурккунни, Багъирдаххун пудратрайличӀий дурсса аьрщил мюнпатну ишладуллалаврил масалаххал бигьлайсса совещание. Агьалийнан бувчӀин буллай бия къумайдутӀи ва багъру бугьанчи миннан цукунсса кумаг буссаву хӀукуматрал чулуха. Бувсунни субсидиярттуличӀийбаврил къайдалия ва ми бишиншиврул батӀил аьркинсса документирттая. Цала ихтилат къуртал буллай администрациядул бакӀчи Абакар Къюннуевлул ялагу чӀурчӀурдунниххал бигьлагьисса масалалул агьамшиврил. Совещаниелий ялагу ихтилатру бунни райондалул шяраваллил хозяйстволул ва экономикалул управлениелул начальник Уьмахановлул, Гъумучи муниципал сакиншиннарал бакӀчи Макъаевлул ва цай минналгу. Миккун уьвкну бия райондалул газетрал ва телевидениелул вакилтурайнгу миннах агьалийнавух бивбаву ва чӀумай чӀунун тикрал буллалаву мурадрай ва масалалул хӀакъиравусса тӀалавшиннарду къулайшивуртту. Дагъуста Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидов гьурттухьунни республикалул медициналул чарал бакъасса страхованиелул фондрал бюджет ххал бигьлагьисса заседаниелий. Му дачин дурну ия Дагъуста Республикалул Халкьуннал Мажлисрал цӀуллусахши-удуруччаврил ва багьу-бизулул политикалул комитетрал давриялу авцӀусса вице-спикер Сейфуллах Исакьов. Заседаниелий ялагу гьурттухьунни Дагъуста Республикалул ФОМС-рал директор Хасбуллах Баркаев, республикалул оьрчӀал азарханалул хъунама хӀаким Башир МахӀачев, Дагъустаннал кардиологиялул центрданул директор ГӀусман МахӀачев, республикалул центральный азарханалул хъунама хӀаким Ибрагьим МяхӀяммадов, медициналул идарартал вакилтал ва цӀуллусахши-удуруччаврил министерствардал вакилтал. Республикалул ФОМС-рал директор Хасбуллах Баркаевлул бувсунни бюджетрал хӀакъиравусса законналул проект щаллудан дуллалисса давурттая. Микку ихтилатру буллали миннал чӀурчӀурдунни чӀярусса медициналул идарартал даврил даража лахъдан аьркиншиври. Заседаниелул ахирдани Хизри Шихсаидовлул чӀурчӀурдунни медициналул идарартал даража лахъхьуншиврул республикалул бакӀ дургьу миннал чулухагу хъунмасса кумаг аьркиншиври. Аьркинну бурчӀун чӀумай аьрцу итадакьлан азарханардай къашайшалт уттубишинсса кӀанттурду гьар забан. Паччахьлугърал ми ва ци пазаллуми медициналул идарарттан аьрцу тӀайлану дачӀин, увкунни мунал. Макъсса ацӀра дурул мутталий Дагъустаннай зийдай дирхьунни 1476 ферма. Ми объектру дурссар «Эффективный АПК» кьисса Дагъуста Республикалул хьхьичӀунсса проектрин бувну. Му бакъасса бушинал ахирданини 200-бан ккаккан бувну бур ацӀнияххуя накӀлия кьаркьуйдайсса цехру. ЦӀанасса чӀумах 300-й буссар. Зийдай бивхьун бур арул ва накӀ дакъиндайсса холодильникру. Республикалий шинал ахирданинин аьмну гъаттарай дучӀандан тӀий дур 220 000 тонна дикӀул, 14 000 тонна накӀлил ва 262 миллион кунуккирттал. Гьарицагу шинал ноябрдани шамилчи мур четверг шалагу дунияллий таммаку, яни пӀапӀрус къавчай кьирину баян буллай бу. Дуниялул цӀуллусахши-удуруччаврил сакиншиннарал хӀасиллайн бувну 60 процент гьуттурдал урандалул азар, 65 процент бронхитрал ва 25 процент къуькӀрал азарданул къашайвин миннал тахсирну пӀапӀрус ккаккан дуллай бур. Магьаранкентуллал райондалийсса МагьаранкентӀисса шяраву тӀайла дуккан тӀий дур Самурдал СтутӀисса цӀанилусса республикалул халкьуннал творчестволул фестиваль. Микку гьурттухьундассар Рутуллал, Хивуллал, Ахтиял ва Табасараннал фольклордал коллективрду. Фестивальдани тӀидин тӀий бур Аьрасатнал халкьуннал аьдатирттал культуралул центргу. Утти кутану спортрая. Казахстаннай АстанатӀисса шагьрулий декабрданул 1 тӀайла дуккан тӀий бур стрит-воркауттӀисса спортрал дуниялул чемпионат. Микку гьурттухьундассар Дагъустаннал спортсмен Саид Маллаев. Стрит-воркаут хъанаписсар турникирттай, чурттурдай, брусьярдай, цала гьунарду ккаккан буллалисса физкультуралул ца журану. Чемпионатрай гьурттухьун тӀий бур 75 хӀукуматирттаясса спортсментал. Маллаевлул бусаврин бувну ва спортрал журалухсса гъира мунавун багьну бур цаппарасса шиннардил хьхьичӀ интернетраву цала гьунарду ккаккан буллалисса спортсментурах урувгуния махъ.